hotel 5-star hotel Phaijak Dubai belai kino excited jar ko belai kino naithok ni mano uanama singsa cinema rogo film rogo je nugu tongmani ama haisema tongsiyo bahike swnambai kha bo uanama singsa sin India rogo phano ma hai grey boro ni je Dubai ni je main city aga simino belai kino naithok standard ni mano belai kino uanama singsa imang hai ma to masuman mania yang ko Burj Khalifa yang tek takai ko belai kino belai kano naithok yang mai apo uanama singsa oma ike je tini phaisok baika amon to sai gari bahana standard Mercedes gari ro mama actually to kai boro rang mangku boro sime uanama singsa sungje or sombai ga belai mane ima ko tongma hai kuli ko maso sumo jaga phaina ni ba sini sunghai gori boro ro hasan boro ro sombai na ni mang hai mo zara standard pur biro ko pagai no jaga sahai gori boro ko or choli na ni rang pusa belai kano crisis belai kano rang India ni rang by 125 sini India ni rang 25 ke pone only 1 ama hero belai kana hambai omongkha Dubai ni Burj Khalifa belai kano uanama singsa juba joton sai world ni kuchuk ni mano juba oro chin hotel to sang oro no ipo omongkha sung 5-minute hotel Khalifa oro thanai 125 floor ni sakao Burj Khalifa class sagati hini nani bahai kenu kirima singsa tolawo naikhe oi sabdan amo kaisa sound ngo kirima singsa ko tola tui gari oglai tongo o sagati hini ngo sound ngo bike laine hete okay bai tongo sumi ko bonjak lagawo yang tuyang himi bai tongo chini bagai gari phaisok baika tabuk Burj Khalifa nainani thangnai chumui nangjak Nakha khujak Hayung ni jottoni swlai Kuchukuk building nainani thangnai tongo naidi lamarok busuk kuchung building kuchuk o hasin khumose bahai ke nok tangmaikha technology no use khlai Dubai ni bubagra Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum bini kubui kathar wansuk mong kahambai tamo khlaikha borokni dofano tini hayung ha kotro singmo kaham no mankha Burj Khalifa shalo bahai ke nuk tai thoro bahai ke nuk norno funai nai tami rangchangni mare tising song tabuk Dubai Mall ni bisinti Burj Khalifa nainani bagai kasana ni bagai thangai tongo level 3 ya artinya asirkan naithok sumbo hau tong family ya Dubai phaisok bai borone rang mangkha boro asir bombu bagra je asir protect kaham khlaikya aboni bagai je o jaga ni boro agi sini haste tripura eba India ni sai se belai no gori to mani sini India ni rang bai soli to mani se 1970 ni ya golo boro je asir ke development khana sini India se boro tolawo khlai man ka hai shisha ngai thaka belai khano uanama singsa
omo 125 tala eba kebo 125 the Burj Khalifa ni sakao ang tabuk Phaijak tolao naikhe ke mwrwi klai thanga ke bekrek bukur toroglak hasale simi nahar ke hanga ke nuhuro haino mwrwi sira haino bongni building kuchukuk katal project roman ibagi borok nai tabo sar world to kaisa tourist spot swnamwi borok busugorati crore millions program sami man khanai de belakhin uanama singsa oje naithok khapar sinmar gondung mani tabo mokol baithang nukha tahadia so aje tolani চিকন যে নুহুরি তো মানে আবার 10 তালা 15 তালা রক গো যে কটর রং আবার 50 60 80 আমার হে তালা রক গম হে রক yang go so film rong he chari di beba khasing ti no berai nai khenke obo he mama no go hasa logo ba he no bong te bo katal building ro ka sawi to bele khano uanama singsa ko tolawon hari tu bojang nai ro par ro bong busung nai thoi ko to ekdom kuchung to jaga tolawo umur jata no oma he ka borong systematic borok khlai to eo khasing no borong ni building borok construction busuk karak kahon keborok tangna uanama singsa borok je jaga tangnani bagai thungani bagai borok no je attraction khaina ni bagai borok oma he je income source borok ni as the samka borok every borok ni borok kurur ni malik kebo bigra sekri Dubai ni je hobagra bo balakhano wansuna kreng wansugui jotton sai bikra tongmani haste khiawa tini jottoni swlai tongthok naithok ganang swnamwi mankha borong ni wansumu thancha wansumu tongmani bagai bongni buwagra ni wansumu kaham wansumani bagai borong ni project kaham mani bagai sar world ni borok no attraction khlai o jagao tabu borok busuk kotor business khlai haite kabang mahayong ha kotorni businessman door of high business khamani bagino tau borok sabaya nangbaya tongbaya ama heke matong ke sakao borokni je dukan rok dukan mall jagao bride khainai rok international ni borok belakhano naithotok hapar belakhano mosangjak belakhano amsat pupu baisa jini sabibo sabaya sanjotano saima belakhano naithok hapar ojagan simite bo kana khana sikjaknai aro micro telescope amo hero thebajak tongo amaro tebo kana khana hari mano ko jili nuhuri tongo mokol bai ke nugo fiaba camera ora sakaya tar ni bagai ke sakao chumui kisa koboni tongo ni bagai chumui bai koborjang ni bagai camera roga ase cleaning ya yang bai hasalo sumuri tongo ranga mo chumui nangai tongo amongkha Arab Sagar Arabian Sea tabuk Burj Khalifa ni 125 di sakao soal donti sangnahari tongo 125 floor ni onghori tongo 125 floor ro kinati hinani belakino kirima singsa tamni himba kinaro glass simisi thebajak glass ka klai thangan haima tongo naithok belakhano salarok Tripurani naithokhe engineer rok doctor amita thade la Arabian business pharmacy agriculture Tripurani top most businessman Tripurani top most businessman morok hai ke borok sobai mangla khama ang borok ni jaring sobai jago Burj Khalifa ni Burj Khalifa
ini swnamjak borok khalo Burj Khalifa ni abo 25 dirham borok busuk belai kino morokjak niro borok ma crystal ni crystal Baithaman marka. বিভিন্ন রেট জুদা জুদা জায়গা যে বরংনি যে দুবাই বুর্জ খালিফা যে বেলাইখানো naithok kaprok jaga tongo songo jaga kamo borong nugo share naithok borok 125 tala kuchukgo tau Burj Khalifa ni sakatei nahari tongo viewers nugui makhana tolao omahike nukjago belakini ko tolao kuchuk belakini speed keno karo 1 minute ni bisingono oro sopai mono 2 minute ni bisingono belakini speed borong ni je lift abo sanani oksakri uanama singsa borong ni je machine technology belakino develop phongjak khana khaklayo kokthekri sajangnai mungsakri yang bai kusuk building gari rok mokol bai tu nuhuri tongo pia ba camera kayana bokrok mihimi thango asake kuchuk nahari tongmani dom nugui mang khana imango datong buk thango datong saimalia abo bohawo Dubai ha sengno nuhuri mano hasalo tongte Arab Sagar Sea Arabian Sea kinar no obo tabu Dubai town camera rokte bo tamni rok kangke khamuna tofano mokol bai nukha sakbai thang nukha obono khao kaisa je omahai wini country wa asik developing tongkha sengba bo hao thangai tongkha elakano wansoma kaham wanso kana bongni bubagra rok wansoma kaham ni bagena borok tini kurur ojagani kurur potini malik seng sini bubagra rok wansona rengyani bageno hoyto ba seng ase kasai maliana eba kheba thangnani phaidani lama rok asik hamtayani phanang khana communication rok panu jaga hamiani o phanang kalai khana saimeya ani thinking ko ang wansu mung kaham sa wansuna nango ne bong bubagra je Dubai ni je bubagra je tongnai bo belaikhano wansu mung kaham wansu be borong ni je lukurong ni bagai belaikhano kaham project swnamwi omahe hazar crore ni malik swnamwi tondekha oro sudo borong ni hani borok simiya hatani borong no baheno je ganang borok jaga high investment khai business khai tong sara wong ni borok asek kuchuk 125 tala sakao sentabo 148 tala sakao thangmano aro thanan ketebo oroni diram kabang maru yang te tamtong naikhe yang khasingte tamtong yang obahen daba khasingte iko na de borok canal khlai Dubai ni jabubagra canal khai nai di ko tui o je Arabian chini tini ko yang khasing canal khai nai o je shohro tu porong town city khai town nai de busuk development busuk kuchuk kaisa 30 50 60 70 mahai talaro mamang borong ni bagi kuno bial kerikha sanani nangnani tongnani bial kerikha sara world ni country ni kabangma ganang rokse phayo jaga tau business khlai borok success ni tongmo alaikhano khasra ni jaga kai ang yakti bo balai wana singsa naithok kalau untuk naikhe semua alaikhano naikhe busuk naikhe ko mari gari roksoli tongo nuhuri tongo mokol bai phia ba camera hamiani bagi asa kam ke nukjagya
Horni Burj Khalifa dan Horo Burj Khalifa dancing fountain water tai Burj Khalifa lighting show nai Dubai ni mall eba market ti himi tomo hotel ni khak thanani bari blang kino wana ma singsa naithok tongthok borokni o Dubai mall lo bahe usuk kuchum tai kotor blang kino naithok high class ni mani khani manthok oro debak ma fashionable mani rok horkaham rangjak ni mari kuching song haino